Pathien thu tiem ding tam tak um sien la khawm, Chanchin Ṭha Marka zieka mi kha hei tiem lang ei ta, chang 8 le chang 9 chau, bung 14, Marka bung 14, chang 8 le chang 9-a Pathien thu tiemin ngaithla ei ta, ti tam tak ei nei a chu, khang khan a ṭul dan a zirin ei hril el ding a nih. A thaw thei ang tawk a thaw a nih. Ka taksa hi phum dingin a lo nal lo a nih. Chuongchun ti tak zetin ka hril cheu, khawvel po poa khawlai khawm Chanchin Ṭha an hrilna taphawta chun hi nuhmei thilthaw hi ama hriet zingna dingin hril sa pei an tih, a ta. Pathienin a thu tak ei tiem ei chan senga dingin a thar takin mal mi sawm pek raw se. A lungawina dinga sim tak. 1998, 9 kum kha niin ka hriet a, a sawt tak a pel a. Rehab Center-a ka um lai hin tlangval dungsang zu tel, pi ṭha zu tel hi an hung thak lut a. To ru ru vel, thu awi de vel a nih a. Chuongchun thla 8 vel a um hnungin a natna symptom a hung lang suok ta a, HIV AIDS invoi kha lo nih a. Lawngaina um ta nawin Shalom Hospice-a zinga ang khin admit a ṭul ta. A vawizan ang hin bu ka fak khawp charin a hung a, Pastor pa, kan phalam ta vieu a chu, vawizan chu worship khawm nei naw ngai ta. Counselling mi neipui nawk el rawh. Hi zinga hin Shalom Hospice-a ka lut ding a na. Counselling mi neipuitu ding an um naw lem chun ka natna hi ka hriet chieng a, dampui ruol an ta naw a, ka thi vak ding a nih ti khawm ka hriet a. Lunginsiet takin counselling mi neipui rawh ti, e ni raw se. An phalam an tak kan nei rawn ta lut a, piengthar tei si lo. Chu zan chun thiempuin kan ṭan a, zan dar 10 vel hin. Aw, ka va lawm, lawm, lawm det tia kut a hung ben ta, kei khawma ka lawm khawp el a. An naw la le, iem a na i lawm chu le mi hril rawh le, lawm a va um lawm lawm de, ka ti a. Ka fan khawp el a, mitthli tla pur el a. Khang khan a hril ta a, i maw pa, chu lai chun Pu Ṭhum mi te, iengkhawm ka la nawh, tirko khawm ka la nawh. Pu Ṭhum, hi hi ka lawm a che. Tu chu vanram kai ding kan ta, a ti, an lawm a um de. I vanram kai ding san chu ei hril rawh ka ti naw ka ti a. A han a vanram kaina ding san chu ei hril ta a. Tuhin chu ka nu le pa thu awi tang ka ta. Drugs dam, zu dam thaw ta ngai naw ka ta. Ruok khawm inru ta bawk naw ka ta. Ka thei ang angin ṭawngṭai ka ta, Bible tiem ka ta, thei ang angin rawngbawl ka ta. Chuonga ka thaw chun Pathien a lungawi ding a na. Pathien a lungawi chun ieng leiin am vanram hi kai naw ka ti ti ka ngaituo a, ka lawm em leiin, a ti ni chu. Chutaka chu ka lawm suol ta. Ama la lawm zinga ka lawm suol a ta. Ka lawm suolna pat la hril nawk ka tih. 2021 lai khan Rengkaia lockdown ṭhat lai tak khan, Muallum lai khin home crusade nei dingin min fiel. An lo tlan mang an nupa khan. Zu an lo va dawn, an um nam phat an va zawng. Khang an chan le kan ei hril a, i min chen khan a pa chu ṭap ta a. A ṭap ta a, khek ruoi ruoi, kei chu ka lo lawm naw kan ta. E, Pathien Thlarauin sin a thaw ngei an tawk hi ka ti a. Ka lo lawm khawp el a. Khang khan a hung ṭap zo a, an naw le iem an ta le, ei thuhril chun iem an it nang an lungril a them am a nih. A them khawm an naw ka chin lai ka hriet suok a ka. Ka hmang thei dan lo. Hi an le chin lai hriet suok a, Pathien chu ṭap suok a ti. Ka pa thu mi hril ta ka ti. A va hang lem lawm lawm. Ṭum hni chu ka lawm thawn ta, ṭum thum. Ei pastor pa hi ki le lawm dawm ei lo ka hril man ta lo kan lawm thawn lo va. Pa ta sawma an ni ruoi le ke kan thawn. Kan lawm thawn a chu lawm chu. Kan nu le kan chu slipper in a zei ning ka hre ta. Ei pastor pa khawmin a zei met ning ka hre ta. Kan lawm thawn ta ka ni a mi nga rawng pawl tu ai. Chu tel chun 99 kum vel lai khan tlangval pakhat. Ama khawm a lawm a, a ieng hril hawk lo khan kei khawm kei lawm ve a. Amiruokchu ama lungawina ding chara sin thaw tu mai. Hril nuom ei nei a ni ti ro. Ama lungawina ding a nih. Iem a na ama lungawina chu? Pathien nungzui a ta, drugs thaw ta naw a ta. Chu chau chu ni naw, inkhawm tang a ta, luk in ru ta naw a ta, nu le pa thu awi a ta, a kawi a ngilin awi tang a ta. A thei ang angin Pathien rawngbawl a ta, chuong a thaw chun vanram a kai ding a nih ti kha. Chuong a thaw chun ama kuoma a lungawi ding a nih ti kha a ngaituo ta. Chu chun Pathien lungawina ni lovin, ama lungawina chun van kai a tum a. Ama lungawina le danglamna chun Pathien suk lungawi a tum a. Chu lungawina ram chu Lalpa lungawi kum thu puongtu dinga Isu Krista hungna san a ni naw, a ni bawk naw, ni ngai bawk naw a ta. Lalpa lungawina a ni bawk naw, ama lungawina san. Ei ngaituo sin ta u. Chuong a ni chun vawizan hin ei dit tak chu kalchawi nun hril ei tum a nih a. Amiruokchu kalchawi nun ei hril hma, poimaw ning a tih ka lungrila um em leiin sandamna bul chungchanga a lungawi dinga sinthaw ti kha ei la sui hmasa a nih. Tam tak chun sandamna bula hin tu'n am sin a thaw ding ti ngaituo lovin, a sinthawtu sinthawna lema Pa lungawi ni ti ngaituo lovin, mani tieng pang inpek rak a ta. Mani tieng panga Lal le Sandamtua pawm rak le a Lalpa indet taka mi pawm dinga ngaituona lei a. Chun Pathien lungril danglamna hre si lova mani lungril danglamna leia Pathien lungawi dinga ngaituona ta. Chu thil mak mak danglam tak lei lungril a hung pieng leia, lungril danglam leia Pathien lungril danglam dinga ngaituona ta. Ei thei tawpa ei thaw ṭang ṭanga chu rama inthoka a thawtu ding Krista lem ni lova, mani lungawina dinga sinthaw kha a lo um nawk pei a. Tita bung 3 ei en chun thil fel taka thaw, eini ngeiin ei thaw ni lo a ti ni. Chu umzie chu a lungawina dinga sinthaw pakhatna ei ti chu, tu hi am a na sinthawtu ding ti khan. Tu sinthaw hin am Pathien lung a awi a? Tu sinthaw hin am Pathien a lungawi? I chunga ka chunga Pathien lungawina hi tu sinthaw lei am a na? Tam tak chu eini sinthaw, eini inpekna inthoka lungawi ei tum hlak lei, ei lungawi sung hi a sawt naw a, ei thlamuong sung hi a sawt naw a, sawt a dai thei. Chuleiin vawizana ei thupui hi a poimaw ei ti a. Tu'n am sin a thaw ding? Annawleh Pathien lungsenna chu ei hril seng naw, ei hriet bawk. Pathien lungsen kuo hi tu'n am a sukdam ding? Tui po poin ka suolna an tleng thei naw. Ran tam tak thisenin a min tlan thei naw, na puk tu a lo va puk si. Thuthlung Hlui huna ran maktaduai tel le tiem seng lo thisen po po an lunga an that, an thisenhai kha tu'n am suk lungawi an tum, vana Pathien kuo hi suk lungawi an tum a. Chu chu lungawina chu Luka Hebrai bung 9 chang 22 chu. Thisen insuo naw chun ngaidamna riem a um nawh. Thuthlung Hlui huna Pa lungawina chu thisen a nih a. Amiruokchu voi khat thisen a hmu khan voi khat an thaw suol kuo kha a ngaidam a. A lungawi chau a nih Pathien hi. Chatuona lungawina ding chun ran thisena a lungawi zo ta naw a. Nang le kei mi suol thisena lungawi naw a. Nang le kei tieng pang nei nei hrim hrim a Pa lung sukawi zo naw sien la khawm, hmangaitu Krista chun Pa lung sukawina dingin hi khawvela tlangval hrat lai takin nang le kei a natna phur a, chu natna chu a hrat thak em leiin kum 33 mi chauin khawvel a suoksan a. Ei ngaituo sin ta u. Kum 13 Relief Centre-a ka um sung khan ka hmel hriet bu ka fakpui, ka hrietpui. Churachandpur, Lamka le Sevela mi chau ka record ka en kir a. Kum 30 hnuoi mi 250 thi. A va rapthlak de. Mizorama hung hai ka hriet zui naw. Burma hung hai ka hriet zui naw. Meghalaya inthoka hung khawm iemani zat an um ka hriet zui naw. Assam inthok dam. Khi lai vela hung hai ka lo inchik. an thi ka hriet sin khawm kum 30 hnuin niin mi 250 an thi. Ei ngaituo sin. Isu Krista. Chuonghai thipui chu an drugs thaw nasat taluo lei dam, an zu dawn nasat taluo lei dam. Kha natna hri chi tum tum an lo, ei mei te ding an lo thun lut ta ti sin. Kha khan tlangval hrat lai takin kum 30 hnuoi tieng mi 250. Annawleh Isu kha mithi hmaa chun kum 33 chau a dam. Pathien Naupa meu, iengkim siemtu meu, nang le keiin Pa lung ei sukawi zo ta si naw lei, Pathien lung sukawina dingin, Pathien Naupa meu, iengkim neitu le hringna siemtu le neitu ni sien la khawm, nang le kei tieng panga Pathien suklungawi thei lo nun ei nei chu, ama Krista chunga sie pek a lo ni a. Chu Eden natna hri chi um tak chun Pathien Naupa meu khawm kum 33 bak indamtir thei loin khawvela a hringna a lak pek. Chu chu ieng lei am? Pa lungawi ding. Chuongchun, vawizana fe khawmhai, a bik takin ṭhalaihai ngir bik ka ti. A lungawina dinga sin thawtua ei ching a poimaw. Kolosa bung 2 chang 14 chun batna lekha thupeka ziek a um ei chunga mi kal hlak chu thai hmang ta. Chu ngei chu cross-a hemten a lak hmang ta. Iem ei bat, felna ei bat, thienghlimna ei bat, ṭhat ei bat, dan 613 zawm ei bat, tukhawma bat thung thei ei naw. Chu ei bat lei chun Pathien hi ei chunga chatuonin a lung a sen ding a. Eini tieng panga felna ei bat pek thei ei nei naw a, thienghlimna ei bat pek thei ei nei naw a, inhnar naw dan ei bawsie zing a, duam naw dan ei bawsie zing a, inthieng naw dan ei bawsie zing a, lungsen naw dan ei bawsie zing a, dan 613 bawsie zinghai kuoin Pa lung sukawina dingin eini tieng panga ei bat thungna ding iengkhawm nei naw inla khawm, hmangaitu Krista lemin nang le kei bat po po a lo thung tak leiin Pathien lung a awi a, Pathien lungril a dam a, nang le kei kuo ei dam a nih. Chu chu ni Pa lungawina dinga sin thawtu hi ama Isu lem a nih ti vawizanin chieng thar ei tiu. Nang le kei a lung a awi a ni naw a, ei sin thaw a Pa lung a awi a ni naw a. Isu Krista sin thawna lema Pa lung a awi a, Pa lungdamna le lungawina zarin i um mei mei le ka um mei mei hi ka lo dam a nih ti Pathien Thlarau mi'n a hriet pha pha le a um ṭawk ṭawk thei ta ngai naw a. A hmangai naw thei naw a, a hnung a zui naw thei naw lem a nih. A danglam naw thei naw lem a lo ni lem a nih. Chuongchun a bula chun a lungawina dinga sin thawtu chu Isu Krista lem a nih. Tekina, saw lai dawr a san ti ka ti a, dawr hming ka hriet naw. 1000 ka bat a, ka pek thei naw a, ka pek naw chun jail-a mi thun an tum a. A ni an tiem a, deadline an siem a. Chuongchun ka nei si naw leiin, ruolpa Daniel mi lunginsiet em leiin, 1000 a lo thung a. Dawr neituhai lungril a dam ta a, a sukdamtu chu kei ka ni naw, hotupa Daniel a nih. Dawr neituhai lungril a dam ta a, an lungawi ta tlat leiin ka um mei mei kha ka lo dam angin, nang le keiin Pathien i suklungawi theina nei naw inla khawm, Isu Krista lemin a lo suklungawi ta a. A lungril sukdanglam theina nei naw inla khawm, Isu lemin Pa lungril a sukdanglam tak le nang le kei kuo hi mi danglama a mi hmu a, Pathien lungril danglamna chu ei danglamna, Pathien lungrila ei damna chu ei damna lem, Pathien lungawina dinga sin thaw chu nang le kei ni loin Isu lem kuo hi ni ti hi vawizan unau kohranhai hre thar nawk ei tiu. A dawt a fe ngei te sawt taluo dinga kalsawn a lut tum ei tih. Timothe thawn hnina bung 2 chang 15 chun, sinthawtu mani sinthaw inzatpui ngai nawtu angin Pathien thutak indik taka inchuktirin Pathien pawm tlaka um dingin i thei tawp suo rawh. Le Isu Krista siem thar lo ni tahai, ni tina ei sin ei ding chu Pa lungawina dinga sinthaw a ni ta ding a nih. Chu chu ei tum hlak, tum khawm ei tum ding. Amiruokchu tam takin Pa lung ei sukawi thei tlat. Ieng leiin? Pakhatna ding chun, sinthawtu mani sinthaw inzapui ngai nawtu ang, neitu lungril, neitu nina ei neina lungril a inthawka rawng ei bawl naw leiin. Sam number 100-na lawm pumin Lalpa rawng bawl unla a ti lai tam tak el chu rawng ei bawl ve khawma ei nur zing zing. A ka nurna chu sim chu hril dal ka ti. Khang khang, ieng leia am ei ti chun, Pathien ram sin pu hi ei upahai, local committee hai le midang thaw ding am a ni saw. Chuleiin chun lawm pumin Lalpa rawng bawl thei lovin, sin thaw thei lovin ei nun hi a lo um naw. Chanchin Ṭha Johan bung 21-a khan Isu'n Peter a ko ṭum khan, hi pa hin ieng thaw ve a ta. Vawizanin midang thaw ding ni lovin ei thaw ding a nih ei hril chu. Nang le kei thaw ding ei ti zatin midang thaw ding. Sandamna bula ei inthawi tum ram ram a. Sandamna bula Krista thaw sa min ringtir a nih ei ching hnungin tam tak chun ei inthaw tum ta lovin midang thaw ding ei rel pek a. Midang thaw ding ei ngaituo pek a. Mani thaw ding ni kha midangin thaw ding ei tum a, Peter a nun a buoi nawk ang khan ei nun a buoi nawk hlak. Annawleh lungawina dinga sinthawtu ding chu tu ham ni ngei ta ngei ta. Ringtuhai, e le nang le kei ni. Hi tienga ei hotuhai tu an ni der. Hi tienga ei upanuhai amanih hotuhai an ni naw. Mimal mal kha a thaw dinghai ei nih. Chutaka chun, chu sin ei thawna dinga, Pathien lung ei sukawi theina dinga poimaw em em el chu a neitu ei nih Pathien rama ti i hrietna kha Pathien lungawina. A neitu ei ni chieng zie chu Hebrai bung 2 chang 11 kha, sukthienghlimtu le sukthienghai chu an rengin mi pakhata suok an na. Ama chun anni chu unauhai tiin zak. Chu umzie chu Isu nau lutir a tawta nang le kei Pathien nau taphawt ei lo nih. Isu'n van a ta ni ang charin nang le keiin van ei ta a nih. A tho nawk hnungin, aman ka Pa ti la, ka Pa in Pa a ti ta. Chuongchun van khu hi Isu ta ni ang charin nang le kei ta a nih a. Pathien ram rawngbawl ei ti hi ei sin a nih. Ei ta a ni ei thaw dan ding chu neitu lungril putin. Lo kan kei hlak a, annawleh leipui dam kan nei chak um hlak a. Kan leipui thlo a huna ṭhenum pa mi thlopui naw sien la khawm voi khat khawm ka chir ngai. A san chu maw, a lo an ve naw a, ka lo a nih ti ka hriet chieng a. A mi thawpui le thawpui naw ka buoi naw reng reng. Ringtu tam tak el chu Pathien rama sin ei thaw a. Chu chu ni danga inlang hlak an hung lang ta naw, amanih ei ti anga ei tam naw pa pa la chirna ding ei zawng a. Ieng dang le naw hi hi a nih, a neitu ei nei thei hi la ni. Ei sin min an mi thawpui naw khuan ei chir hlak am le ei chir ngai naw. Pathien ram pui aw min an thaw le thaw naw buoi naw ngei tiu. Ei ni le Pathien ta suk ding ei ta, ei ni pui a thawtu ding ei ta. Midang an ti naw a lungawina dinga sin thaw ding chu nang le kei ei ni a. Ei thaw pei theina dingin a neitu ei ni ti hi ei dam lai ni tlang ba khata dingin theinghil ngai naw ei tiu. Chu rama chun lungawi taka lawm puma Lalpa rawngbawl theina rama. Lawm puma Lalpa rawngbawl theina ram chu a neitu ei ni ei hriet chieng a lo nih. A tawp nawka ding sinthawna thu. Sinthaw mi kan nia. Tlang rama chu tul thum naw an ti la. Tul thum naw. Ka thum naw po po laia ka dit naw tak le ka hak pei naw tak le ka bun pei naw tak chu tul thum naw. Istiri a naw chang ngai naw. Almirah hmuna chang ngai der naw. Tula tieng ban inhmang sien la ham poi naw ei ti. Ei sawp ve khawma kan chin lai lem khan chu ka nu han an thum naw a. Chang alin an sawp mei mei a. I khang khan Pheikhawk khawm ta ta, pheikhawk ka nei ve bawk a, bel nga vel a kai tan ka hriet a tukin. Ka hril nuom chu hi ni. Tu thuomhnaw khu kha, thuomhnaw lai po po a ei bel pei naw tak, ei dit naw tak, a ṭha naw tak, ei but liu liu lo. Tu la ei sie mei mei pheikhawk khawm ni sien la. Amiruokchu kha khu kha en bel pha pha chun sin ei thaw naw thei naw ni. Kha khu kha en bel pha pha sin thaw dingin a mi tir a. Tlangram lem chu kum khat an fak ding dam tu kuma an lo thlo suok a. Mi se te kara ni ruo sur khawma, ni sa khawma. Tu thuomhnaw an inbel phawt chun sin an thaw a, a tawpa, kum tawpa ra an sik la. Annawleh ringtuhai kuoin ieng thuomhnaw inbelin am sin ei thaw ding? Iem a ngai tu thuomhnaw ding chu? Isu Krista chun a um dan sukdanglam naw sien la, nang le kei a hin sandamna inlum thei naw an ta, chatuona hremhmuna fe ding ei ni ei chi. A um dan sukdanglamin van ṭhungpha, lalṭhungpha maksanin, hnuoia tlawm takin iengkim siemtu iengkhawm nei lovin, iengkhawm nei zo lovin, hringna kheitu hringna la peka umin, iengkim neitu saruka mualpho ta, cross-a hemde le suklum le phuma um hnungin, a chu chun chatuona nang le kei nun thar ei neina dinga a ruola mi kei tho a, van hmuna mi ṭhungtir thei chau ang khan, nang le kei Lalpa rawng ei bawlna kawnga, chu chun a lungawina dinga sin ei thaw a, Pa lungawi a, Pathien lungawi pha pha nang le kei kuo ei lungawi pei chau a lo ni a. Pathien lungawi naw pha pha nang le kei hringnun kuo a lungawi thei naw a lo ni chau lem leiin, Pa lungawi a ni tina nang le kei hi Isua ni lo, Pathien ram sin ei thaw pei theina dinga a poimaw nawk em em el chu tu thuomhnaw inbel a ṭul. Vawisun hin nal hi kan ti ve, ṭha la khi hung la nuom nuom der si. Hotupa Daniel-in la ka ti ro. Ana chu ka sunga inphur khawm ka nuom a, ki le lo le zo na ṭhang a ti. Khang khan nal hi kan ti em em a, hi necktie ka sangpai papa mi pek a. Sen var el. A chu chun suit, chu vawisun chu kekawr kha. Nakie le sawp ngai hung ta lung a ta dang a double ka nei zo si naw a ka ti a, ka hung hak phal nawk ta naw a kekawr kha. Zani tho a ka ti a. Vawizana hienga kan cheina le hin lo vat am a nih, lo thlo am a nih. Ka fe ngai naw ding. Lo vat am a nih, lo thlo am a nih, sin ka thaw ding chun ka thuomhnaw inthleng ka ta. Tu thuomhnaw am a nih, ka thuomhnaw lai ka ret naw tak, ṭha naw ka ti tak am a nih. Se sin am poi ka ti naw tak kha inbel ka ta. Chu chun sin ka va thaw ding a nih. Tu thuomhnaw ding, tuta ka hung nunung lem hin ka hung chawi a. A hmasa lem khan ka chawi naw a, tisa ṭil phat ka ret naw tak ka nei a, kha za, kha kha ka hak a, mi sen tam thei si, mi sete kan sin thawna khan kawr sin thaw an tai nawk ka ti kha, policy tu chu a ban tlun ka hung chawi a. Ka hril nuom chu, hi leiin sin thaw naw ka ti. Sin thaw ding ning ngat sien la hi hlip ka ta, a dang kan bel le. Ka thuomhnaw lai ka dit naw tak khu kha inbel ka ta, amiruokchu sin ka thaw nghal ding. Annawleh ringtuhai hin sin ei thaw nghal theina ding dan. Nang le kei pei rang naw la khawm Pathien ram sin ei thaw a. Ei tieng panga, John bung 15 chang 16-a chun, nangnin i mi thlang naw, keiin ka thlang lem cheu, va ra ding le in ra umzie ding ka ruot lem cheu, ka ruot cheu a nih ti ang. Nang le kei Pathien ram thuruk chu par suok a. Nang le kei ṭhatna dam, hmangaina dam, lunginsietna dam, felna dam, a hun le hmun peia hung ra suok a, chu chu mi an dampui a. Ra ditum tak el mi phing ṭha mai an khawp a. Damnawhai sukdam an ni theina ding le a lungsenhai zalen taka nuom mi ti ding, beiseina nei ta lohai beiseina an nei theina dinga, eini tieng panga ra hung suok theina dingin, unauhai, Isu silfen kuoma nang le kei a tu thuomhnaw ding a ni ve. Ei nuom chu maw, ei fena taphawta mi mi chawimawi a sin, mi min pak zing sien la. Chu chun thu hi nei zing inla, inlal zing inla. Ei buonhai tisa le thisen a ni naw a, a sino a lal le thuneinahai a ti naw. Inlalna, thuneina, annawleh ni lo. Inlalna, thuneina, ropuina. Chu chu nang le kei ei silfen bel nuom a nih, tlawm hi harsa naw, nupa kara khawm ni si. Khang khan eini neka ropui lema ei ngaihai laka tlawm chu a zium deu a. Eini neka hrat naw lem le thiem naw lem nia ei ngaihai hmaa tlawm chu harsa. Amiruokchu chu tlawmna silfen naw lak chun Lalpa lungawina dinga sin thaw thei ruol ni si naw le. Vawizanin eini khawm a thiem naw lem inthiem tir a, a hrat lemhai hrat nawna silfen kha nang le keiin ei bel ngam phak a. Lalpan nang le kei kui a silfen, Krista silfen, tlawmna silfen a, a mi inhang tir a, a mi bun tir pha pha le, pulpit-a sermon kher ngai lo a, Pathien thu hril thiem kher ngai lo. Amiruokchu chu mi'n an bel pha pha, sin a lo thaw zing a lo. Poimaw em em el chu ei silfen kui, ei hak nuom zawng ei dit em em ni lovin ei hak pei naw tak e. Silfen kha ringtu'n an bel pha pha. Chu pha pha chun sin a lo thaw. A tawp taka ding chu a thaw thei ang tawk a thaw ni. Ka chunga thil ṭha tak a thaw ni. Hmun danga chu si. A thaw thei tawk a thaw ni. Ka taksa hi phum dingin a lo nal lo. Hi khawvel po po khawlai khawm chanchin ṭha hrilna pawta hi nu chanchin hi. Hi nuhmei nu thil thaw hi ama hriet zingna dingin hril sa pei a nih. Isu lung a va awi lawm lawm e. Chu chu ei kham a nih. Isu lung a awi a nih. Kha nu sin thaw kha ei hriet seng, alabaster bura hriek rim inhnik bun sukin, tet koin Isu a nal a. Isu a lawm em em na san chu a thaw lo kha a lo nal lo. Mathai bung 28 chang 1-a chun, zingkarin hma takin Isu kha hriek rim inhnik tak chawiin Mari hai, Mari Magdalene an va fe khan nal ding an hmu ta der. Hi ni zan kuoin lo nal lo naw sien la chu Isu kha hriek nal loin vana lo nal awm hi. Chu chu Isu'n a lawmna khawm a nih. A lo nal lo, a lo thaw lo, a lawmna. Vawizanin ei hril sawt ta naw ding. Hi hi ni ei dit chu. Ei dit ka ti chu hi ni Pathien thu a dit chu ti lem ding a nih. Iem a na Pathien thu a dit chu thaw lo ka ti ten. Iem a na ei thaw lo ding chu. Chatuon khuo a hung var pha chun Pathien hi hmu ropui tak ta ngei ta. Ropui dang um ta naw ta, van le hnuoi le vana ropui tak hi. Chatuon khuo hung var pha le vana ringtuhai um pha chun ama neka ropui ti ding nei ta naw ei ta, ropui dang po po ropui ta naw ngan ta. Chu chu nang le keiin ei la hmu dan ding le ei la thaw lawk ding chu ni. Annawleh vawizanin te Pathien neka ropui ei ti le ei ngaihlu lem hai ni kha. Vawizanin nawlin ropui la ti ding tho tho kui ropui ti lawk ngam ding. Thaw lo kan naw maw ti. Ka taksa phum dingin a lo nal lo ka nih. Ti ni kha Isu lungawina. Chu chau chun le. Ama neka hmangai ding dang nei ta naw ngei ta, vana chun. Ama neka hmangai ding dang nei ta naw ngei ta. Hnuoia hmangai ei po po um ta naw ngan ta. Vana chun ama chang hmangai ta ngei ta, hmangai ding dang nei ta naw ngei ta, hmangaina sip ta ngei. Annawleh ringtuhai kui te. Ei la hmangai ding tho hi vawizanin tu le tua i hmangaihai nek khan i la hmangai tho tho ding Pathien kui i hmangai lawk ngam am le. Peter, i phat hnung ni sien la khawm. Hi ngai nekin nangin kei i mi hmangai lem am a ti zawna kha a va poimaw lo. Kha kha ni Isu lungawina dinga sin thaw. Eini khawm vawizanin ei la hmangai tho tho ding hi. Tu le tu ama neka ei hmangaihai kha nawlin. Nang chu lo um ve mei mei ta rawh. Tiin Pathien kui ei la hmangai lawk ngam dim le. Ei hmangai lawk ngam an chun a lungawina ding sin ei thaw tina a nih. Dit ding dang um ta naw a ta, vana chun. ama thu hi ei dit tak a ni ta. Annawleh vawizana ringtuhai hin ama neka ei dit hai naw le. Tu le tu ama neka ei dit hai dik tak chu ei hriet seng a ni naw Pathien thu. Amiruokchu ei nun ei chan ngam ngai naw a. Ei dit ku khan a mi hluo a. Ama neka dit ei hau a, ama neka hmangai ei hau a, ama neka ropuia ngai hlut lem ei hau em leiin Pathien kuia ropui ngai naw a, Pathien kuia lawm ngai naw a, ei nun a. Pathien a lawm ngai naw, na ringtu a, ringtu a lawm ngai naw. Pathien a lawm hlak ringtu nuna a ringtu lawmna a sip hlak angin ei rengin Lalpa lungawina dinga sin thaw dingin vawizanin Lalpan a mi fiel a. Chu chu a lungawina dinga sin thaw dingin nakie ta chatuon khuongvar pa ei la thaw dingin vawizan hin thaw lawk ngam ei tih. Vawizanin ei hmangai danghai nawlin ama hmangai lawk ngam ei ta. Chu chun ropui ti danghai nawlin, ei hmu ropuihai maksanin Pathien ropuizie hmu tumin, kohranhaiin ngaituo thar siem ei tih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.